Greetings you all in the name of Jesus. I'd like to share the word on the book of Galatians 3 verse 3. As we continue, we'll share the word on the book of Galatians 5 verse 1, Galatians 6 verse 2 to 10. We'll continue. My concern is this. What is inside me, or can I put it this way, what is the Holy Spirit say inside me as the Spirit lead? We hear Paul one day speaking with the Galatians church. He said, you started in the Spirit, but you go last in the flesh, hoping wished you. Othi liqale kumoya lagcina emoyeni, liqale kumoya lagcina enyameni, lingabe lithakathwe ngubani? Unanzelela izinto ezithize umpostoli Paul lapho ukuthi laba bantu laba ukumkhonza kwabo uNkulunkulu akuseyikho lokho abaqala beyikho. Ngizobuza ekuseni, ngizobuza emini, ngizobuza ntambama, ngizobuza ngaleso sikhathi ozomamela lo msakazo ukuthi ngabe lento oyenzayo ingabe wakusaseyiyo na owayeyenza mhla uqala ukumthola lo Nkulunkulu? Kungabe lento mGalathiya lento oyenzayo yiyo na, usasemoyeni na noma usenyameni? Ekuqaleni wena bewunothando, manje awusenalo uthando, sewunenzondo. Ekuqaleni wena bewukwazi ukupha abaswelayo, manje awusenayo leyo nkonzo yokupha abaswelayo, sewuncishana. Yini ekubangelayo ukuthi wenze lento mGalathiya? Ngizothi kuwe mntaka baba, ungaqali ngomoya bese uyagcina enyameni. Ngizothi kuwe asihambe ngomoya njengoba siphila ngomoya. Uthi Galatians 5 verse 25, as we live with the Spirit, let us walk by the Spirit. When you are in the Spirit, there are certain fruits that will manifest along the way. You will love, you will forgive, you will give. We can say many things. You will have self-discipline when you are in the Spirit, because the Holy Spirit will teach you everything. All the fruit of the Spirit will manifest when you are in the Spirit. But when you are in the flesh, kuyomanifesta anger, kumanifeste inzondo, kumanifeste ulaka, kumanifeste ukungazithibi, kumanifeste ukungazicontrol, kumanifeste ukufeba, kumanifeste ubusela, kumanifeste ukukhuluma amanga. Ngizo-encourage ibandla, ngizo-encourage abathandiweyo, ngizo-encourage abantwana bakaNkulunkulu ukuthi kasibuyeleni emsebenzini yakwamoya, kasibuyeleni ekwenzeni izithelo zikamoya, siphume enyameni, ngoba uma sisenyameni asina kumthokozisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli akukho ukumthokozisa uNkulunkulu uma senza umsebenzi yenyama. Lithi iBhayibheli othanda okwezwe uyisitha kuNkulunkulu, because okwezwe kuyinkanuko. Usho njalo encwadini kaJohane, uthi othanda okwezwe uyisitha kuNkulunkulu, njalo okwezwe kuyinkanuko yamehlo nenyama, njalo kwenyama kuyaphela, kodwa okukamoya kungunaphakade, okukamoya kunempilo engunaphakade. What I can encourage you, bandla lenkosi, let us go back in the Spirit. Whatever we do, let us do it within the Spirit. As we say, abanye baqala lenkonzo, baqala ukukhonza uNkulunkulu bebelentshisakalo yokuya endlini yenkosi beyeklina, bebelentshisakalo yokufika early bafaka amadekho. Now sokushonephi lenkonzo bewunayo, seyishonephi lezilo bewunayo, seyishonephi lento yokuthanda uNkulunkulu, seyishonephi lenkonzo yokupha endlini yenkosi? Sewusenyameni mzalwane, ngizothi phuma enyameni, phuma enyameni. Phuma enyameni. Enyameni kuhlala abantu abathanda ukukhuluma amanga. Enyameni kuhlala abantu abasola ibandla. Enyameni kuhlala abantu abayisola abefundisi. Enyameni kuhlala abantu ababona yonke into kamoya ingahambi kahle. Mawusemoyeni, when you see things don't go well in the ministry, you will go and pray. Let us go back in the spirit, bandla lenkosi. Liloyo ngubani? Uthi ugala, uthi encwadini kaGalatians 3 verse 3, uthi we lina maGalathiya, liloyo ngubani? Liqale kumoya, seligcine enyameni. Ake libuyele ibandla enyameni, ake bebuyele abantu bakaNkulunkulu emoyeni, baphume enyameni. Buyelani emoyeni, bantu benkosi, liphume enyameni. That's why uJesu ethe hamba, kazange asho ukuthi uzasishiyela inyama. Wathi, "Ngizalishiyela umsizi onguMoya oyiNgcwele." Athi mayisefikile kokwami uyawuthatha, mayisefikile phezu kwenu liyawuthatha kokwami limbikele khona. Uthi kubafundi bakhe, "Lingasuki eJerusalema lize lembathiswe ngamandla kabani? KaMoya oNgcwele." Ukusho ukuthi into yethu le yokukholwa ayikho enyameni. Into yethu yokukholwa iqala emoyeni bese imanifest enyameni ngoba sisaphila emhlabeni. Ha, my God! Lithi izwi lenkosi, uma lendlu yethu eyidokodo yasemhlabeni idilizwa, silesakhiwo esingenzwanga ngezandla zamuntu, isakhiwo sikamoya. There is a spiritual body that we gonna clothe when we are passing this earth. There is a spiritual body okumele siyembathiswe, leyo spiritual body. Ukuze siqualify ukuyembathiswa singabantwana bakaNkuluNkulu, kumele sishiye imisebenzi yenyama, kumele sishiye ukujola, kumele sishiye ukufeba, kumele sishiye ukutshontsha, kumele sishiye ukuqamba amanga, kumele simfune uJehova, simphilele ngobungcwele. Oh my Jesus! uNkulunkulu asiza abantu bakhe, uNkulunkulu asiza abantu bakhe, uNkulunkulu asiza abantu bakhe. Uthi ekhuluma kubafundi bakhe, uthi mase limbathiswe nguMoya oNgcwele, lizaba namandla okumuva eJudiya, limuve ngapha eSamaria, limuve yonke indawo, lishumayele leli vangeli, ngoba lizolishumayela ngamandla leli vangeli, ngoba ligcwaliswe yini? Ngamandla kamoya. Uma ungelawo amandla kamoya, ngeke walishumayela ivangeli eliyophilisa abantu baye ezulwini. Sidinga abantu abazaba semoyeni, sidinga abantu abaqale kumoya beyogcina belokhe bekumoya. Asidingi abazalwane abaqala kumoya sigcine sebesenyameni. Amabandla adivideka kanje ngoba abantu basenyameni. Abantu baphakamisa amabandla ukudlula uNkulunkulu ngoba abazalwane basenyameni, ngoba izinceko zisenyameni. Oh my God! Abantu ngaba ngabona ukuthi isikhathi sini lesi. Asosikhathi sokupraise inyama, asosikhathi sokukhukhumeza inyama, asosikhathi sokukhulisa inyama, kodwa isikhathi sokuthi umoya usilide, isikhathi sokuthi umoya ube yiwo osiholayo, uMoya oNgcwele, umsizi wethu, umduduzi, our advocate. As the way they say, our body is the temple of the Holy Spirit. UNkulunkulu uthe udala lo mzimba kahle kahle. Uma ukhuluma encwadini kaPauli, encwadini yabaseCorinthians, kuPauli uthi lo mzimba wethu is the temple of the Holy Spirit. Okutsho khona ukuthi yes, we need this flesh, but we don't need it to use it on the kingdom of darkness. You don't need it, our body, we don't need it to use it for sexual immorality. We don't use it for fornication. We use it for the Holy Spirit to dwell. We use it for the operation of the gift of the Holy Spirit. We use it for the operation of the gift of the prophecy. We use it for the operation of the gift of evangelism. We use it for the operation, the gift of prayer. My God, my God, my God, my God, my God! This body, yes, is the flesh, but don't allow it to be used on the things of the flesh. As a Christian, allow it to be used on the things of the spirit, because our life is not in the flesh. Our life is not in the flesh. Our life is in the spirit. Be blessed in Jesus' name.